lasr nuh kwewa. Ac ke ma wolacna pucspucs, El ase kuht puhlakihn in moul lasr nuh ke pacl se. Wacngihn ma yohk nga fahk. Nga sifilpacna ahkkahlwemye in fahk kuloh kuh in tahfwelah puhsren tuhlihk wiyuck ma wacngihn liki acn uh, kuh ma oasr fin acn uh, in aolah kalpolina in fahk kuloh yohk lasr nuh suwos nuh kwewa ke ma nuh kwewa suc ma kuht liye kowos ahkfahsryelah. Oacyacpac fin se ke kowos, kuht tiac kuh in oraclah ma kuht liye. Ke srihpen akacsruhi yohk kowos, ma tuhkuh srihsrihk. Oacna, ke sifilpacna ahkkahlwemyelah in fahk kuloh ke ma nuh kwewa se ma kuht liye ke muhtwacwacack ah nuh ke sahflah. Ninac pwacye ac mukul ah ke Monday uh. Finsrak luhngse luhn God in wi lolos nuh ke Oi, eltahl porongo, oi, na muhnahs eltahl lohng ma fwack inge, please. Oi, kuloh ma luhlahp. Lalos nuh ke elos ahkolah in fahsr nuh we uh. Finsrak God in wi lolos, ac kuht finsrak pruhe lasr in wi lolos nuh ke elos ahkolah in fahsr nuh we uh. Pwacye na, kuloh ma luhlahp. Fahsrfahsrlah. Kuloh ma luhlahp, nga muh, nga fahk muh sramsram in, nga liye se fin oasr oacna sie mwet ke fahk, fahk sie kahs an met liki eltahl kwelah liki acn uh, pacl uh ikac, oacna sie. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, nga wi pac eis pacl uh in kaksakihn God ke moul lasr, kuloh ke wi kuht ke lwen nohfohn se ke mukwikwi yohk se ma kuht nuh kwewa akihlen ke lwen mihsenge. Nga muh kuht nuh kwewa arulacna lihpse porongo kihsen nguhsr luhn sucu lal Colin kuh finne sucu lal Pahpah Fin, ninac Colin ke pacl se inge. Nga muh wik luo pa sikyak mukwikwi yohk se inge. Kuht kuloh nuh sin mwet luhn church ke fahsreltahl ma ke puhlan pacl se in kuh pac in ahkkweyelos ke ma sikyak nuh selos ah. Nga finsrak muh elos in eis mukwikwi ma akwucki sin church. Mwet inge in fahsr muhtwacta yohrohlos kuh finne kahsrwelos pruhe ke puhlan pacl se, suc kuht nuh kwewa akihlen. Nga na yohk nga akihlen mukwikwi ke puhlan pacl se lah arlac kahsrwelos Pahpah Fin, ninac Colin. Nga puhlakihn nuh ke pacl se ma kuht utyak mukwikwi kacl Josan ke pacl se ma el srackna puhlakihn ma kweok lal ah lah ninac Colin el tuh na tuhng ahsor ke puhlan pacl se. Kuht utyak oruh mukwikwi lasr uh ne sahflah, el tui ne fah pac muhtwacwacack tuh akwuck luhn church elos suhpwacma tikin ma ingacn in tuhkuh ahkkweyelos ke lusen wik nohfohn se. Oruh pa na nga akihlen pwacye lah upac na pwacye nuh selos ke ma sikyak ah ke srihpen sikyak na kihtin pacl na, el wacngihnlac na kihtin pacl ah. Na oruh pa na kuloh nuh sin mwet luhn church ke kowos lohng puhsren nguhsr luhn mwet luhn church inge in kuh pac in fahsruh ma mukwikwi yohk kahsrwelos ke wik nohfohn se. Ac kuloh pac ma luhlahp nuh suwos ke tuhkuh mihsenge in kuh pac in wi viewing, sie sahflah ke Josan mihsenge. Kuht liye mwet tuhkweni mihsenge, arulacna puhslac, oruh pa na pa ingacn ma kuht nuh kwewa mwet ma fin acn Honolulu, mwet Kosrae fin acn Honolulu in oruh, enenuh in oruh pacl nuh kwewa lohng puhsren ma pahng luhn inkaiyacn pacl uh mwet luhn church inge pa mukwikwi uh, oruh pa na kowos lohng na puhsren nguhsr inge. Nga fahsr ke mukwikwi luhn ma tiket ah. Mwet nuh kwewa mukwilac pac ke tiket ah. Kom fin lohacng pac nuh ke tiket se, arulacna yohklac complain oreklac ke tiket se ke srihpen puhslac mwet, parking uh, mwet uh muhsahlsahllah ke parking uh. Oruh pa na pacl luo tolu ma announce, mwet ma park koluk an tuhkuh nuhnak muhnahs, Tilac na stosah an, puhslac mwet. Na mihsenge, kuht ac kuh pac in fal nuh ke muhtwacwacack ma viewing ah, nga na yohk. Tuhsruhktuh ke srihpen itoklac pacl luhn parking ah, kuht enenuh in round yak sukok parking tuh pa kuht utyak nuh ke ma. Oruh pa na kuloh ma luhlahp nuh sum Colin, kuh finne Pahpah Pin, kuloh ma luhlahp nuh suwos, orekma wowo lowos nuh sin mwet nuh kwewa pa sikyak mihsenge kuh ke puhlan pacl se fahsr mihsenge kuht liye ingacn. Oruh pa na kuht akihlen ke pacl se inge, kowos oraclah pac table soko mwet nuh kwewa in tuhkuh wi kowos, kowos ahkpah tuh pa kowos oacyacpac som nuh fin acn Kosrae. Na pwacnwacng kuloh ma luhlahp, nga aol kuht mwet nuh kwewa ma tuhkweni ke ekuh se inge, in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos ke table soko ma kuht nuh kwewa tuhkweni ipeis ke pacl se inge. Orekma lasr ke puhlan pacl se tiac ma oruh kom tiacna tuh ahkfalye in oasr table soko orek tuh ke srihpen luhngse lowos nuh sin mwet nuh kwewa, ac mwet nuh kwewa, sucu nuh kwewa, mwet ingacn kahsrwe kowos pa oruh srihpen tuhkweni mihsenge uh, rice se, won se, kowos in fahk lah kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Na nga aol kuht nuh kwewa mwet nuh tuhkweni ingacn in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos ke table soko ma kuht tuhkweni ke ipeis ke pacl se inge. Ac pa ingacn sramsram fototo luhk in aollah mwet nuh kwewa, kuloh ma luhlahp ke pacl luhk. Met liki ma Israel sramsram uh, oasr mwet Park Kosrae lah muhta acn se inge, mwet inge ke som. Oruh fuhkah soko? El pa, oruh fuhkah soko inge? O, kal sahyac lah, ange. Thank you, sie koko. Kuloh ma luhlahp. Nga muh fal ngan wi kahslah ke ekuh se inge ke srihpen muhtwacn kiyuhk uh ma ohiyacn ninac se ma nahtuhl tuhlihk se ma tukiki ke pacl tari. Tuhlihk se inge. Met liki kahs fototo, nga tari wi Kosrae nuh kwewa ma kahslah tari in kaksakihn Leum God ma se met. Kaksakihn Leum God ke moul wo ma kuht kais sie sruhk puhlakihn moul lasr nuh ke ekuh se inge. Ngan wi sucu lal ma se in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kwewa nuh suwos nuh kwewa. Ma kihsen kuloh pa yohk ke sramsram fototo se luhk. Acn ke pastor William el ahkkahlwemye pac srihk se. Kuloh luhlahp lasr uh yohk nuh sin mwet luhn church. Elos ahkfahsrye alu lalos nuh sin sucu luhn ma soko wik nohfohn se. Tarilacna ma luhlahp ke kahs moul kuh kahs in kahsruh ma elos sang kahsruh sucu se ma muhta in ahsor ke pacl se. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Ac kuh na ke puhsra se ma ahkkahlwemye pac srihk se ke ip luhn tiket an. Ngan wi pac sucu lal Colin oacyacpac fin acn fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ma wi lihkilac ke tiket se ma ahkfahsrye ke Thursday se. Pwacyena lah fin wacngihn na ke na kahsruh nuhnak se tuhkweni orekma, kuht ac koflah in oraclah finsrak lasr. Tuh na ke kuht akihlen ke ekuh se, yohk insese tuhkweni orekma, kuht akihlen puhkantwen mwet, yohk item, oruh nga muh kuht akihlen na pahluh luhlahp se ma ahkkahlwemye kuh kuht kuh in fahk ma sucu oraclah finsrak se ma elos finsrak nuh kac. Oruh nga tuyak pacl se inge aol sucu, wi sucu lal Colin fin acn fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Ma luhlahlfongi lah God El fah insewowo kowos ke ohiyac wowo nuhnak wowo ma kowos muhkwena in kahsruh sucu se ma muhta in ahsor, ma ahksahfye mukwilac lalos ke mihsenge. Ac na ke kuht kwewa kahlwem ke mahno se inge mukwilac nuh Kosrae ke Monday uh. Finsrak pruhe lasr in weluhlos ke mukwilac lasr uh. mweyen eltahl som sun acn Kosrae. Pa inge kahs fototo lasr, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, kuloh ke pacl lasr. Thank you. Nga feel guilty, nga pahtlac muhtwacn nuh ke sramsram. Kuloh wona. Na ma pa inge kapihn program lasr uh. An weluhlos pacna nuh kwewa in kuloh kaksakihn God ke kuht kuh in ahksahfyelah ma kuht plwacni ke pacl se inge. Kowos kuh in muhta, tuhsruhk, oacna sie, mwet ma ke som an som, mwet ma ke muhta an muhta. Nga muh pa inge sahflah luhn program lasr uh. Nga usrel Layman Albert elan kahsrwe kuht pruhe ke fahsrwelihk lasr nuh kwewa ohiyac kuh. Well, tari ke tuhkuh inge nga tari ahkfalye lasr uh, in siyuck lah fahsrwelihk lasr uh. Met liki nga siyuck lah, nga luhngse fahk kuloh nuh sin God ke ma nuh kwewa, ac ke mwe kahsruh ma kuht eis inge. Kuloh nuh sin sucu an. Inge nga ahkolah ngan mutullac pruhe, na muhnahs ma, muhlkuhnlah ma nuh kwewa, kuht siyuck lah lwen fahsruh met liki kuht fahsrwelihk. Kuht pruhe, O Leum God, kuht lasr, ke Leum Kuhsrao, ke fal in ahkfuhlwactye nuh kwewa. Kom kuloh ma luhlahp ke oasr lom, pwacnwacng kuht kuh in ahkfahsrye. Kuht inge ahkolah ke fahsrwelihk nuh sesr, wacngihn kuh, wacngihn etuh, na muhnahs kuhtlac, ac se nguhn lom in wi kuht, in kuh in wo ohiyac nuh ke kuht fahsrwelihk. Pa inge mwe lasr, kuht moul, kom etuh ma nuh kwewa met liki kuht ahkolah ke siyuck. Kuht pruhe siyuck ke inen Leum lasr Jisus, suc Leum ac Mwet Lahngo lasr. Amen. Amen. Kuloh, kuloh. Kuloh ma luhlahp, pa ingacn. Kuloh, kuloh, Propre. Oh, God. Wow, pwacye. Oh, man. Kampare, kampare. June, kom liye, uslah, kom etuh uslah na pacl tala, eh? El ma tuhkuh kuht tutu. Olutu? Nga ma generator na lah ma sis, kain se na ini pan tike. Oh, nga ma tutu. Na, kom in ma speaker kuht na. Tari, eh? Mo, tari na, nga na tuh si. Kom pa nsen, tala kom tan fin ma kom ahkkahlwemye se. Ulangan sike, kangul tal tikin Chini, ye kla speaker tala. Ama, tapi na, mana, tal fin, enenuh na kom ahkkahlwemye. Kal wo, empa lo nga, Turkey. Asao. Efin kom tan enenuh ta, wo nga sek sel kolin ta, na tal, sek na. Kal wo. Tuhkuh kihsen, tari alu nga yam na ni rol tal use lah kuht kuh in orekmakihn. Tuh nga muh lwen Memphis generator, kain se na na tuh ni pa. Nga kom ne kom fin speaker. Nga tiacna elyah nga ne. Nga se nga ke kom us lam na lah mweyen fin kahlwem, nga luhngse sek. Ao. Nga kuh in suk ke mwet Kosrae inge in liye. Milen muh, ngan tuhkuh suk kuh. Ao. Sahflah ngam se inge. Run the boy, kom just pushing around there. Ina weluhl set up iwe, kom etuh, okay. Na weluhl oasr pac generator se. Wow, perfect. Kain se na na tuh. Alo. Kal tari nga kena, kal wo. Wo, tari angan. Okay. Kuloh ma luhlahp. Okay, okay. Hello. Asimi, Asimi. Paul se, Paul se. tuh sie na sie. Luhngse Kenye. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke ma nuh kwewa ma kuht puhlakihn in kuloh somlah, oruh nuh ke ao se inge. Kuloh pac ma luhlahp nuh sum ke kom wi kuht ke ao se somlah kuht in kuh pac in oruh viewing lasr ke sie tuhlihk nahtuhsr Johnson, suc kuht akihlen mwet pucspucs tuhkweni ke viewing ke lwen mihsenge uh. Kuloh ma luhlahp ke karihngihnyuck lom nuh sesr nuh kwewa. Kuht liye mihslac in tuhkweni finne sramsram kuh se nohn pruhe, akihlenyuck, sruhmuhnyuck ke kihtin pacl somlah, karihngihn ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom kahsruh sucu pahpah ninac kiyacl Johnson ke pacl se inge elos in kuh puhlaik lahlmwetmwet in kuh pac in nuhnkuh ma sikyak nuh selos lah ma inge akwuck ke akwuck luhtuhnoh lom. Ohinge kuloh pac ma luhlahp nuh sum ke kuht oasr in kacl selos ke pacl se inge in kuh pac in tuhkweni ke pacl se inge in kuh pac in sruhmuhn ma enenuh in sruhmuhnyuck. Kuht som na etuh lah meac sruhmuhnyuck, tuhsruhktuh kuht ac pahng nuh sum Pahpah Muhtahl ke pacl se inge kom inmahsrlon tuhkweni lasr in ahkwoye ahkmihsye. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke sucu lal Joe ke pacl se inge in kuh pac in usani mwet pucspucs sucu in kuh pac in oan kacl uh ke pacl se inge in kuh pac in finne kihsen srui kuh fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma kahsruh mukwilac ke mukwikwi yohk se ma sikyak ke lwen mihsenge. Ohinge kuht ac pahng nuh sum, Muhtahl kahsruh kuht ke tuhkweni lasr ahkwoye ahkmihsye. Kahs nuh sesr nuh kwewa in sruhmuhn kahs ma fal in sruhmuhnyuck in ahkkweye pil kuh finne kol in ke pacl se inge finne. Puhs na ma fal in siyuckyuck sum Pahpah Muhtahl, tuhsruhktuh kom God, kom etuh ma nuh kwewa, kuht ngihsre kom tari nuh ke tuhkweni lasr, kom inmahsrlon tuhkweni lasr in ahkwoye ahkmihsye. Pa inge mwe enenuh, mwe siyuck lasr nuh sum ke pacl se inge. Wi kuht, kahsruh kuht ke. Kuht pruhe fahk kuloh nuh sum ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe nuh sum ohinge. Amen. Kuloh ma luhlahp, Pastor. Oacna ke nga fahk tari, program se lasr inge tiacna loes ke srihpen ma sikyak mihsenge ah. Oruh pacl uh nga ngihsre sie sramsram in ikacslah sel Rexton, Clement Rex. Nga sifilpacna kalweni pruhe luhn pastor ah, kuloh ke pruhe an, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa, kuht ac srihke in fototo mwet nuh kwewa, mweyen kuht oacna pwacye, kom tuh tohtohlah ke ma sikyak mihsenge. Nga luhngse muhkwena fahk kuloh ma luhlahp in aollah fin suc, pahpah fin Nakolin, tuhlihk nahtuhltahl inge, in fahk kuloh nuh sin sucu nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge tuhkuh ke ngohsr lal pahpah fin nuh ke inkuhl in ahksahfyelah. Ke kalmac pa ahksahfyelah na tari, kuht ac tuhpan ma sahflah se ingacn tuh som monglac oraclah elyah laltahl ke ma eltahl usacllah, som laltahl nuh Kosrae usacl Joe som uh, luhkuh na in eis pac oasr ohsun luhn sucu, sahp oasr ohsun luhn sucu uh nuh sin mwet nuh kwewa. Na pa na ke pacl se inge na aollah na in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, tari lah ma luhlahp ke mukwikwi yohk se ma kuht finsrak nuh ke mwe ahksahfyelah in orek. Na ke sun finsrak laltahl uh, na aollah na in fahk kuloh na ma luhlahp nuh sum nuh kwewa. Kom tiac nawelah, tiac ahkkahtoyelah na pwacye mukwikwi se mihsenge. Nga luhngse aollah na in fahk kuloh ma luhlahp, tari lah ma luhlahp ke pwacye luhn mwet nuh kwewa. Tari. Kuloh ma luhlahp, Reverend Rick. Nga muh, eltahl tari, pacl se inge eltahl tari sruhmuhn ke tepuh. In muh, kowos eis muhta muhtahl an, na komtahl fin ke som, oasr sramsram se luo ma kuht ikackna nuh sin mwet ke fahk lah sie luo kahs an met liki sucu lal fin uh ukwelah liki acn Hawaii. Oruh pacl se inge nga tari usre kuht in, kowos in tuhkuh nuh ke tepuh, eis muhta muhtahl an, na komtahl fin ke srackna muhta, muhtahl muhta, oasr, ac fihliyucklac nuh sin mwet se luo ma ke fahk lah sie kahs an tukun kuht eis muhnahs uh. Pacl uh ke Pastor. Pastor Farrell. Nga ke tata koluk ke kuht pahtlac, nga tiacna motko muh e kain. Kain ma ke tuh, oruh nga mwekihnlah ke nga liye kihsen mwet inge, sislah koluk nga tiac pihlesre komtahl. Kuht Farrell, Pastor, na muhnahs tuyak. Farrell. Kom fin tuyak na sip nuhtum inge ukwe kom. Ona, ona. Kuht Farrell, na muhnahs tuyak Farrell, nga etuh pwacye arulacna, it's a long day. Kuht Farrell kanglah kuhtuh srihk ma inge, komtahl in sang la, komtahl in tiac Martin Sel. Na kuht fah Mwet mahtuh an tuyak pac, oacna sie. Oacna sel tuyak Farrell komtahl mongo. Wow. Thank you. Isak looking. Nga muh mukul ma luo oacpacna nga, tahl ac pahngon na, kayana taht ma tuh na tari pahtlac. Eh? So. Ao. Ao, kuht met liki tari ah kuht sramsram na pa kuht tiac. Na muhnahs el tuyak. El Farrell, na muhnahs el Farrell, kom tiac oruh pahtlac kuht tiac uk na muhtahl. Kelita, Farrell. Na muhnahs el tuyak. El Farrell kuht pahmtomtahl, komtahl ullac. Ao. Mercy. Ke trip se lasr. Mercy. Oh, ao, ao. Trip se. Ao. Ao. Mo, sure. Pwacye. Okay. Shirley. Ooh. El liye YouTube luhk ah? Fahn sin ma el fin luhngse liye ma inge. El oasr ingena. North Carolina, eh? Arlac muh na pwacye ma se inge. Pwacye. August. El Farrell, na muhnahs, el Farrell. Eltahl tuyak ma inge wi kom, eltahl tuyak. Farrell. Farrell, nga tiacna kosraclah. There we go. Mary, tuh kom fuhkah? Kom fuhkah? Pacl muh. Oasr ma kom ke spoon, oasr ma kom ke fork. Romeo el tiacna wi kom? Petsac na ke ma kom na ke. Kuloh petsac. Romeo el tiacna wi? Oh, remind Sherry. Komtal fin luhngse, komtal kuh in tuhkuh pac nuh ke side se lah inge. Lain luo kac. Na muhnahs el fahsr pacna lah komtal muhta tu pahtlac. Oruh, lain soko ke pa lah inge. Komtal kuh in kwewana, oacna sie. Ao. Kwewana kom kuh in reach nuh ke next one. Ao. Komtal muhta paht tu, sano pahtlac. Sorry. Tip ka pa kutang na kasawalyak. Ma se nga yac liki ma. Ma na pwacye. Ma na pwacye pa inge. Pwacye inge. Pa inge mwe kaka, tiac pa ma lal. Pwacye lohng. Nga oruh lohng. Yac kuhtuh yac mongo inge. Wow. Oi, nga pahngon na ke pikal lom ah yac. Nga se lal Lusa pa. Pa nga pa an se na se nga. Oi, mwe kaka. Pa ma, pa inge yac na pwacye, pikal lom. Nga pahngon na. Nga pa nga na ke me. Tiac pikal na ke party nga. Oi, ma, mwe kaka, tiac ma, mwe party. Nga ngwetacng liye nga we acn Kosrae. Yohk lah usran ke. Arulacna na pwacye. Utate mongo. Nga ke interview kom sel. Which one? Who wants to volunteer? Kom? Nga kuh in fahk kahs inem an. Nga liye kom tari met ke alu ah. Kuhtuh ma pa kulut wa se, eh? Atacn ma se kuhtuh utwe. Ke ngan siyuck sum ma. Ke nuh kwewa nga oruh nga ke interview. Muhta pwacye nga kuh in fahk kahs inem an. Mary. Sam kuhtuh ma. Wow. Nga tuh lah wi military, eh? Inge tang yac ka. Nga esam mweyen nga, kom liye ma se lal Mr., eh? Kom liye ma se lal Salik, eh? Ke lom tele. Ai kawuck, kuht tuhkweni orekma. Na kuhtuh ma pa ma MC program ah. Nga siyuck lah se el uh. Tuh nga akihlen lah nga, I could figure out. Tuh el fahk na nga ke confirm ye muhkwena. Na pacl se met nga, oh no, kom tiac tuhkweni puhlan pacl se, eh? Pacl, liki kahs nuhtum pacl. Limekohsr. Mukul ekahsr, muhtwacn ekahsr. Na, ke kom tuhkuh nuh ye na kom liye, tuh wi fundraise event se. Ke kom tuhkuh nuh ye na kom liye mukwikwi luhn mwet inge, oasr ma nuhnak lom kac? Ma kom nuhnkuh? Kuh pwacye nga, I believe you. Kom liye, lusen pwacye, nga muhta yen yac 30. Na nga muhta kuhtuh srihk na nga etawilac. Pacl nuh kwewa mwet se misac yen uh, molo pa upac met uh. Na mwet ma oasr tuhlihk nahtuhl kuh mwet la misac yen uh inge, tiac oacna acn Kosrae, eltahl ke ahsor uh wacngihn pacl in ahsor, eltahl, hey man, tiac moli fuhkah. Na oruh kom liye ma ma sikyak ke, kom tuh som wi fundraise event se. Na pa oruh nga sramsram ke kom tiac fin san. Nga el, Emantik pa el, Tolena. Nga tuh wi church, wal ke church, nga step ta, nga tilac wal. Tuh nga etawi. O kom liye. Elah Lisa. Ma se nga ke fahk nuh sum. Oasr ma. Oi, lal som meac. Muhta nga ke kom muhta ngan petsac. Nga ke tan ye kom. Na, ke kuht tuhkuh nuh yen uh, pacl se na ma oreklac fundraising ah, nga pa sie mwet pahtok na. Mweyen kom ne kuhtuh acn se inge, acn Seattle ma. Na kuht oruh ne pa kuht orwaclah ingena, kuloh nuh sin God, nga muh yac 5 ma kuht oruh ma se inge. Na kom etuh lah ma requirement nuh kac, eh? Tiac ifacki, kom fin mwet Kosrae tuhkuh nuh yen uh, na oasr ma se sikyak, kom kuht obligated. Kom fin luhngse na kuht ac orwaclah suhpwaclah. Kuloh, kuloh, soenna tari. Soenna. Na kom liye ma se lal, kuloh, kom liye kom ke YouTube. Oruh in wo. Efuh? Kom pac? Wow, pwacye. Oh. Pwacye sum. Na kom liye, ma se oruh nga lena engan ke ma se ma sikyak result ke fundraise ah. 4000 se. Muhtahltahl 4000. 23,000. Pa yohk emet uh. 23,000. Kuht muhtwacwacack ke ao 6, 7, 8, 9, ao 3 na. Kuht orwaclah 23,000. Moul in fohlohkohnlah elan ne Kosrae el only 9,000, almost 10. So it's more than enough. Na oruh. Kom ne YouTube se luhk, ao, kuloh ma luhlahp. YouTube luhk ah nga som nuh ke oruh broadcast se fahk mwet uh in etuh, eh? Mweyen pa purpose luhn, that's the main purpose. Ngan update mwet inge tuh in etuh lah what's going on. Fahsr ne sucu lasr kuht tarilac kac. Na meac nuhnak lom ke kom liye mwet inge tuhkuh? Tiac mukul tomom ah anyway. Okay, pwacye. Meac nuhnak lom, meac kom. Meac kalmacn mwet sahyac, kom tuhkuh sahyac me nuh inge? Oacna pwacye se. Pa oruh nga engan ke nga liye mwet inge. Arulacna nga liye tuhlihk nahtuhl inge nga, eltahl kahto. Ne se inge ma wo muhkwena pa el fahk ke eltahl uh. Na kuht fin, oasr tuhlihk nahtuhsr ma tuh se pacna inge. Na inge ma fin sikyak nuh sesr. Kom ne nga sik nga muh eislah mihsah na pa nga tiac kuh in. Tari. Solo me nga etuh. O pwacye. Ac kom liye nga tuhfahna konwacack ke tuhkuh inge, kom liye mukul tuhmwacl ah. El srihk na kuht muhta California. AJ. Nga konwacack kuht wi military station we oruh patik ne pahpah tuhmwacl ah. Pa nga el fahk nga, oh my goodness. Ac kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, arlac. Ac kuloh ma luhlahp ke muhtahl tuhkuh an. Kuht acn yen na kuht ma sefanna, tiac mura. Acn se ma ma inge sikyak kuht enenuh na kihtin. Pa inge ma se sie ma ma kuht ac srwaclah pacl lasr in tuhkuh. Mweyen kuht tiac etuh lah meac sikyak nuh sesr ah. Ac kom, elah oasr ma kom fahk? Ke aol kom lah tari, eh? Kuloh ma luhlahp, kom tuh lal na, you guys are doing good. What about you? You got something to say? Okay. Thank you. Nga pac nga liye, kom liye nga nihkihn lah puhs lah mwet. Oruh kuht took our time. Nga tuhkuh yohk, nga arlac feel bad lah pwacye. Kuht pahtlac in tuhkuh. Oh, okay. Kuloh. Komtacl pa nga liye from the get-go. Thanks. Pa kuloh ma luhlahp. Interview se lom ingacn oraclah ma se luhk inge. Thank you. Mwet ke luhngse liye interview. Wait, komtacl tuhkuh. Yes, ma'am. Sislah liki kuht pahtlac. Komtacl mongo. Kuloh ma luhlahp ke komtacl tuhkuh. Kuht fah pa inge kuht ac forlah nuh ke ma lom pacl ah pa inge. Wacngihn pa na inge, wacngihn inkacnek sahyac, pa na inge. Arsenic el wacngihn inge, eh? El wacngihn. Oh. Kuh ma, talam in som ke Monday, kuh in srwaclah namnalmi ne. Ma. Komtacl pa kahsruh pac met. Kom liye. Kom kuh pwacye. Kuht tiacna oacna ma se fin. Oh. En oraclah arlac wo ma lamsen raunyak ke lohm ke. Ma, tiac pahngyak nuh fin sasuc. Poro wain suhpwacma lana. El ac ngisraclah tari, kom pahtlac. Oh. Kom kuh pwacye. El ngisraclah tari lana wi generator. Kom liye ma nahtuhl Pinson ah pa wo me. Nga ke pacl nga ke in orekmakihn nahtuhl Pinson inge, mweyen el fin oruh kahlwem nga kuh in, mwe acsmakihn pa ma. Nga fin tiac kahlwem na, kuht lain. Na ma se nga muhta na fahk nuh sum tuh lah, komtacl fin ngisracl Pinson, komtacl fahk mwet sahyac inge in tiac use nahtuhl. Okay. Ke lohacng nuh ke mweyen puhs se pacl kuht ac us som ma inge tuh na. Nga oruh pac ngan sramsram sel ke. Nga oruh ngan sramsram sel ke mweyen ke nga oraclah ma se kuht el provide lam, nga provide mic, speaker ah. Kuht orekmakihn pac ma generator luo. Kuht kuh in tuhkuh uslah. Tuh nga oruh ngan wi kahsruh pac ke ma se ingacn. Nga fin oasr mwet sramsram sum tuh komtacl muhta oasr mwet oruh in muhta. Nga komtacl muh lal kuh in kahtuh ke eltahl us kuht. Kwewana lam an, speaker, mic, tari kuht ac fosrngahkihn. Tari komtacl tiac. Oops, sorry. Inge. Ai. Ohiyac mongo. Kom na som? Okay. Kuht sang ohsun ke Tuesday uh. Library. Library.